Ewility. How far na? How market? I dey my matrimonial bed. I dey chill. Ewility. How far I dey be? Omo me. Ewi. So this one na Kpukpuyeke mama. Where we send the army go, where we send the army go Kpukpuyeke house. So go, as where we send the army go Kpukpuyeke mama house, abi Kpukpuyeke house. So to those people wey be say they no dey hear Benin, this one na just short video of it. The full video, I tell una, normally I tell una say immediately if we reach 6K followers, now we go upload the video. But I come dey think say maybe we go reach 6, because we come see talk say on the 8th, immediately we reach 6K followers. Because I be your talking, I do anything I talk, I dey do am. You understand? So today na the 8th. We reach 6K followers or we no reach. So now I drop am there because say I dey like make I dey follow my words. You understand? I call myself or talking and do. So this one na just short video. This one, una go Mrs. Yobosa Fashion World. I don upload the video for there. Where Kpukpuyeke mama dey saga Ewi, of which say na short video now we just put. Immediately we hit 10K followers, I go come upload the whole episode. Before that time, something go see happen, something worst e go see happen. Ewility, how far? How market? So Ewility, you be liability to those people wey be say they no dey hear Benin. Wetin that video mean? That wetin Kpukpuyeke, na Kpukpuyeke mama come be, no, na be that bulldog wey sit down, wey dem dey, wey come dey talk. He say, oh God. So wetin Kpukpuyeke mama come dey talk? Wetin e mean? He say her daughter don use kpekus. He say her daughter don use toto money take build that house where e dey so before Kpukpuyeke know Ewi. He say ever see, he say Ewility no get document. He say na Kpukpuyeke na e dey carry Ewi dey waka, meaning say na e dey feed Ewi, na e dey clothe Ewi, na e dey do everything. You understand? So, in your, will you get out here? Make I block you comot for here or that way wa. So get out. So if you are coming here to this, if you are coming to this page now or to this live, you have to be politely. And I know say una don depressed now because I don shook hand for una saga king eye. Ewility. So as I dey talk, dey come just now. I say full video, full episode. Ewility, you come get mama record. You come use am do pay show. You see your own now. Me don use am do pay show. Me dey deliver am free of charge. Followers na me use am get. You get? So I just let you know say I no be hungry ant like you. You see, I say me dey deliver am for you. I dey deliver am to you woto woto. Ewility, na picture now. Now you still dey do picture. I get the picture. Picture wey be say me use my hand upload for my Facebook, Ebony Iyobosa Woman Ogie. The picture wey be say you even dey carry dey come out. My father wey be say e don late, and my mother wey be say she dey alive. You understand? She dey see everything wey be say e dey do. Wow, congratulations. Glory be to God. You get? So you come put a picture wey be say we take do my father burial, wey be say we wear black and black. Ewility, are you not ashamed of yourself? You see am, you see am korokoro with your eye say when my father late, we come give am befitting burial. In as much say the time wey be say late, I no go Nigeria o. We come still hold am for Europe here. Everywhere come still gba. Ewility, where the proof wey you take bury your father? I tell you say when your father late, they go throw am for evil forest. They no bury your pa, your pa no get grave. You come dey say na lie I dey talk. Your useless audience, they say na lie na I dey talk. You don go use your hand, bring proof for my side say me bury my father. You get? My father kpai, we bury am, we the children, we come give am befitting burial. Ewility, wey proof say you yourself, you still take bury your papa? Awa fieru we, ana wa fie, ana fie fio ha. Ame, ori kwe. Ewility, how far I dey be you? Kpukpuyeke mama say, Kpukpuyeke don use akpekus. Although say the uwe, the part wey be say e talk am for inside, we never upload that part because e dey very, very long. You know say, like I said before, we wan dey chop the video small, small. You get? We wan dey chop am small, small. Kpukpuyeke say, the time wey be say Kpukpuyeke never enter your hand, e say na Kpukpuyeke fit build house. That video, only that short part wey be say I just cut put for there, it says a whole lot. It means a whole lot. Meaning, Kpukpuyeke mama, she even talk and say she's not happy with you. She say she don't know you, say na her daughter Kpukpuyeke na im dey carry you dey waka. You get? Her daughter Kpukpuyeke na im dey sponsor you. Her daughter Kpukpuyeke na im dey use government money take dey feed you. Her daughter Kpukpuyeke na im dey give you, na im dey wear you pampers. I just watched the video where Mama Norama mother disgrace Ewihu. I say my love, Beyonce. That one na small video. That one na just to take let Ewi know say, that is, I don already talk say on the 8th, say I go drop small. You understand? If we don hit 10K, I go come upload the whole video. Make una see, make una see the way Kpukpuyeke mama come take dey nyaralize. E no even, this one, they no even dey call am saga. E come dey nyaralize Ewi. E come dey nyaralize Ewility. Ewility, I know say you never put money for Kpukpuyeke head. Is this your so-called mother-in-law? Ewility, bring video come wey my own mother, as a woman wey be say we be, me be now for the marriage. Bring video come wey my mother take talk say na so me dey carry my husband dey go, say my husband na liability, say my husband na this, my husband na that. Or video come, since my husband marry me, say me don cry go meet my mother before, say na so my husband no fit take care of me, na so my husband dey beat me, na so my husband dey do that. Ewility, I get the whole video for Kpukpuyeke. E say the time wey be say e dey Rasta hand, this one wey e hold Kpukpuyeke breast. So na see the reason why e say Kpukpuyeke dey jealous me, because e firstly, you understand? Na when e come go meet Ewi, because Ewi sperm na disease, na infection. Ayelala blood, na Ayelala sperm. As e just pierce am put for Kpukpuyeke kpekus, that Kpukpuyeke begin dey swell up. All their bia lie. Una see Kpukpuyeke. She was once slim, even slimmer than Mrs. Yobosa. As e just know Ewi, Ewi just inject small sperm, small Ayelala sperm. You know say if Ayelala juju dey kpai person, person go come first dey swell up, dey swell up, dey swell up, until burst kpoa. Una see Ewi belle, Ewi belle rise, rise, rise. You wan dey touch am for neck. You get? So as I dey talk, dey come just now. E say Kpukpuyeke mama say the time wey be say Rasta dey alive, e say na Kpukpuyeke fit build that house. That time she dey do Okpo Miliki, she dey do ashawo. No be say the mama just talk say Okpo Miliki or this, that. Because most daughters wey be say dem dey Europe, dem no dey tell their mama wetin dem dey do. Apart from that, even though dem do their ashawo, you know, na mother go still cover for pikin small. E say the time wey be say e dey Rasta life, e dey this boy life, that Kpukpuyeke better. E say since Kpukpuyeke go know Ewi, He say we useless. He say we no get it. He say na him daughter dey even dey give am money. Na him dey carry am dey go. He say Willington no get document. Una see am say na wetin dey their life, na dem take dey saga other people, na dem take dey saga Mrs. Yobosa. Willington, this one no be me talk am now o. This one no be picture o. This one no be edit. So your Kpukpuyeke mama, he sit down like bulldog wey she resemble. You understand? Like she I put for this picture for here. So she go dey narrate am. Na the same cloth o, the same picture wey she come take dey talk am. You get? Go watch the video again. He say na so so one wrapper that she dey tie. Say, she say Willington start to see say, he say since Kpukpuyeke start to dey born for Ewi, say Ewi no get am one wrapper. I say this woman true with Willington. He talk some kind things. How Kpukpuyeke used to be loving, this, this, that. You know, he talk so many things wey be say e make me shake, shed tears for her. No be say I come dey know. You can never see tears for my eyes, say because dey. Okay? Wey make me shed tears for heart. You get? Me, I no dey brag. I no dey brag. Anything wey be say I talk, I dey prove am, I dey show am. I no just wan knack the video, sis. You understand? Because you don post the video before, make I go watch am. I don post am, e dey Mrs. Yobosa Fashion World. Mrs. Yobosa Fashion World. Na just short video we don upload. We never upload the main episode. Make una go check. How Kpukpuyeke, just short video, how Kpukpuyeke mama dey yeyelize Ewi. Kpukpuyeke, I must say, I must tell you say, you are a very, very useless woman. You dey hear wetin I dey talk? You are not only a useless woman, you are a useless baby mama. You are so stupid. You are a very, very stupid, useless mother. You say you love Ewi, the father of some of your children. But anytime, but you go carry Willington matter, you go dey gossip to your mother. How your mother, in case in future say, okay, say, if to say we really marry you, I no go still blame you because Ewi have already proven to your family say he's a useless man. When you just dey born, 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 born every year, you dey born bastards. You no gree marry you well. No, they no chop common bitter kola for your head. Why they no go dey yeyelize Willington like that? Apart from that, Kpukpuyeke, I must say, you are a very, very useless girl. You are a very, very stupid wobi wey be say you be uwe wako de wa. For you to dey carry your children papa, as in some of your children papa, you go carry e matter, go dey gossip to your mother. How you say make your mother take respect the man wey be say you born for? Kpukpuyeke, you see how useless you are? You see how useless you are? Carry phone, call my mother. Make my mother tell, make you ask my mother say, your daughter don ever cry come one day? Your daughter don ever talk this about your husband one day? Your daughter don ever talk this about this one day? Ever since mother, almost 7 years now, since I became officially a married woman, even when I was single, when my husband never pay my bride price. Kpukpuyeke, you are very, very stupid. You are very, very useless. How Willington take shit? Na your mama dey know. How Willington take drink water? Na your mama dey know. How Willington take cough? Your mama dey know. You dey tell your mama everything you get. You dey, your own pikin papa. Kpukpuyeke, let me tell you, no be say you go get sense, no be say you go wise, because you be fool. A foolish woman will always be a fool. A foolish person will always be a foolish person. Kpukpuyeke, let me tell you, as far as say you don cross Nigeria, come Europe. I'm not talking to Kpukpuyeke because you don reach, you know, Guana Gboyegbo. I'm talking to other women out there. Let me tell you this, if una go take, as far as say you don comot for Nigeria, go Europe, okay? The love wey be say your family member dey get for you is 1 over 100, is 1%. You get? The connection wey be say e go connect them to you is that euro. You understand? Is that money. E go just dey give them the money, dey give them the money continuously. Any day wey be say you no give them, you are going to be a bad person. Okay? Okay, make I just say if you cross Europe come, make I no say 1 over 100. Make I just say 20 over 100. That be the love wey be say they get for you. Inside 20 over 100, na love of money. Na e full am. You get? Anything wey don make you begin dey bone for man. Whether the man get money o, the man no get money o, the man dey okay o, the man no dey okay o, the man useless o, the man no useless o. Automatically, you are as in the remaining 20% of love wey be say they get for you, they go come cut am to 5%. You dey get that 5% now? Maybe we fit still just see money for our hand, dey see money for our hand small small, 'cause they know say you don dey bone, you don get your own responsibilities, you have to take care of your children. That love, e no go strong again, okay? E go come be 5%. You get? Anything wey be say man come put money for your head, man come pay your bride price, that 5% wey be say e remain, e go just disappear to zero. Do you know why? You are now officially married. You don't belong to them anymore. You get? Now, if e come from your mind, apart from that, e be say you don marry, dem no go come dey tax you the way they take dey tax you before when you were single or baby mama. You understand? They come know now say, oh, you don go. They don buy you comot. You understand? Your husband don buy you comot. You now belongs to your husband. You now have your own family. You now have another family. You get? You no go come get any love again. So the 20% wey be say love wey be say your mama still give you now, na because say you be baby mama. You understand? But say love, say your mama love you. No, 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 no. Your mama no love you, and you yourself, you no love Ewility. You just dey carry Ewility dey go. Make dem no say I no get man. Me myself, I get man. Me myself, I get man. Because if you really love Ewi, your mother, no matter what, as far as say Ewi no beat you, as far as say Ewi no beat you, Ewi no press your neck, Ewi no buy your children. Normally, your mother is not allowed to dey hear. If your mama no supposed to even know his condition, as his worst condition for Germany. Because the first thing wey dem dey ask your mama question, he was using Ewility weakness against him. Who gave her that chance? Who gave her that opportunity? You, his so-called baby mama. Ewility. Ewility. You see your life. Ewility. You na useless man for Europe. You no get house. You no get anything. You no get registration for Germany. You no get document. You no get anything. You come dey talk to my Odogwu husband wey have everything, wey dey take care of his responsibility. How many o'clock now? Let's say, okay, 1 o'clock now. He only get 3 hours to sleep. In the next 3 hours now, he go wake up, he go go work. If you wan go come back now, e go come be 5 or 6 o'clock again. You come dey talk to my Odogwu husband, wey you be liability, wey you be useless person. So tey person wey be say, old mama wey be say no get smartphone, old mama wey be say e no dey watch media, na e come know say you be useless boy. E say, "Ovi me bo wa na ne, oke ho e." Ege ya ge ya, e ya ha me we. Negegi we ne we yoma neme be. Ovi me omwe here. Please, to the Benin, if you know, you sabi translate. Comment am down wetin e mean. Ovi me bo wanane before oke he, oke ho he, oke he wi. Ọgwa re we bo ve ọgwa mo nu ege ya ge ye ya ha ma we. Gegi we me wo ma ne me be. Ovi me omwe hia. Sote iye dey warn you every day. Say na every day na I take dey talk to you. Say why you go dey look for trouble and na you no get documents. Na kpukpu yeke na I dey put food for your mouth. Kpukpu yeke na I dey buy cloth for your body. Kpukpu yeke na I dey carry you dey go. Ewiliti uwe wa hohua. Uwe wa hohua. Uwe degi yeke. Uwe dego hie. Edede nene smartphone. Konsi ede odwa, oh God. Ewiliti. Ewiliti. Uwa hohua. Ewiliti. Ukekwa ewiliti. Adegi yeke. Owa anywhere Mariana. Ewiliti Afa market. We never even upload the whole May episode. May you come see the way Kpukpu Yeke mama come dey swear for you, the way you take drag her daughter go back. Since her daughter know you, e no know, she no come know her left and right again. I say this woman blast you, eh? She blast nonsense comot for your head. I say, oh God, this woman really win award for saga. This bulldog wey be say dey this side, wey be say una dey see for this screen. So na Kpukpu Yeke mama be this bulldog. Say I do face like bulldog. Kpukpu Yeke. Ejuwe na hina. No ye vulo vulo na. No wa ve awa wa na. Awe bulldog. Eye na hina. Kpukpu Yeke. E Kpukpu Yeke. Ge dagbo we. Ege nu we na agwe es na. Na e kosa dem dey talk say. Na e kosa dem dey pray say, God, make I no use my boyfriend do husband. And make I no use my husband do boyfriend. As a single, make I no use my husband do boyfriend throway. Make I no come use boyfriend come take do husband. If you know say you dey single, just dey pray that prayer. E dey very, very important. Ewiliti, get that gbo, get that gbo. Me swear. You understand? This one I just tested the microphone. E can't tell you now we me go we saga. You get me? I no dey follow you dey do saga. Na revenge na me dey. And I never even start. You go see the next one wey be say e go happen. You understand? 1 year is not forever. 2 years is not forever. You no go no way. You get? But before then, make you just first dey chill with this small one wey be say I upload today. You no get wetin you wan do. Even we here we wility. No here do, no here do gbi megbe or no doji mezu wo bo ve ku no doji mezu we aye wility. Imana mi ewe okpa go down ne ve gbe we. Umana jobo we ya he okpa ne ve gbe we o eva ne ve gbe we wi. Iswai yabata obase ewility we wa ve mu egbe. Get ready. Ewi. Get that gbowe. Saga king, saga king, saga king. Instead of you to go and be thinking about your life, how you take get document. I tell you as I take get document for this country. Share am, give my husband. Share am, give my children. I come talk say half, 99% of my success for this Europe. Say me and my husband, I talk and say, now we give Obi, Mr. Obi, 99%, abi? Honey, how many percent you say you give am yesterday? 99%. I come talk say, Obi is my life. My husband come talk say, Obi is his life. And I come talk say, Obi, na be my family life. Do you know why I say that? I will not talk am like that because say na e dey give us breath, or na e dey give us food, or na e dey give us money. You understand? But that man, Mr. Obi, made it possible for us to get document, because without document, especially here in Germany, without document in Europe, you are a nobody. You say? Exactly. Depend on the, exactly. Exactly. Without document, you are a nobody. Here in Germany, I'm talking about Germany here. I know how many people wey dem don use money buy their document. At the end of the day, government still collect them for their hand. After they later find out say they buy the document, say the document is not real. Or the one wey dem give UN. Or wey dem give UN. I know how many of your fan. Okay? Make I just talk one, because na that girl na carry herself come out. That lady, because Kpukpuyeke, you don dey mention her name for your platform, you dey call her Pretty Kiss. You get? You say her name na Pretty Kiss. You say the girl know me. You say the girl na my friend. Point of correction. The girl was never my friend, okay? We met on social media. The way Ebony Iyobosa woman, okay, dey snap picture, dey snap picture, go comment for my, go comment for my, comment for her own. I never see her before. E no know the house wey be say I dey stay today. She have never been in my house the same way wey be say I take know Sabina through Facebook. When I upload my marriage picture, my double marriage celebration pictures, when I upload am, if that is invitation, now I say, when I upload am put for media, now she take write me because say I be very good supporter of her. As in, if she upload picture, me go comment. If I upload picture, she go comment. You understand? Now she come message me for my inbox. She come message me say, she say she wan come my marriage. Say she see my invitation. I no message am say come my marriage. I upload am general as in public. Put am, my marriage celebration is taking place so, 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 so. She say she like me, say she wan come my marriage. What do you expect? Na hall now I wan do, na no be house. Na be the first hall party wey be say I don do hall. Na im go still be the last. If you even see the party that day, say e no full, many people no dey inside because I no invite anybody. The people wey be say dey come, na people wey be say they see my flyers elsewhere, they see am for social media, na they come. Na im cause am they no many. Because right from time, I no dey do busy body. I no invite. Who see am, if you wan come, come. She come talk, she say she wan come. Na I say, wow, make she come. That was the first and last day wey be say I don see her for real life. Even when she come my marriage, she no even spend reach 2 hours. She say she leave children for a friend, say she have to quick go. You understand? Na that one, now you come dey drag. You say they know who may say as e do for me reach, this is that. Because say you wan connive people now, you wan recruit people. Abi, you wan recruit people. That girl today, they collected her documents. No be say I dey announce am o. Because na you go drag the girl. Apart from that, I know say that girl na your fans. Dem dey the gang wey be say dem dey say, wow, saga am so that she go leave that marriage. She too dey use am take dey pepper us. You understand? Na im cause I dey talk about am because na you bring am. So I just decided to talk, go there today. You understand? Can you imagine say that girl, they collected her document because she come donation her madam wey carry am come Europe. She say they carry am come Europe as human, they traffic her come Europe. Make she come dey do ashawo wey she no want. She come donation her madam. Her madam come dey jail. They come because of that one, give am UN. You understand? She come get three children, three, three. That your friend so now they talk. Wey you say na my padi. No, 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 no. She was never my friend, okay? She came to my marriage uninvited when she see my flyers. And when I born Excel, she come send me gift. Abeg, if you dey here now, you dey watch me. If na that one be the very who nese, very who nese. If na the gift wey be say you buy for my baby, now you go dey announce me dey go. Why I no ask you? I no beg you of gift. I born, you say you must send gift. I no say no. Make e no come be like say I no, like say I be bad person. I collect the gift. I take God beg you. Okay? If na that one, na you do, na be, we no who no ese, we no who no ese. I take God beg you. Come out for live video. Come talk how much. Thank God say I upload everything for media. The way you take send am come, C&A jacket, Primark come dey inside, of which say me tell you me Primark. So you come put how many euros you put, you come send, come give me that time, oh. Be like, because you come my party, you no spray. No be say you just carry send the money, oh. As you come my party, you no spray. You say you no carry money follow body, come say you go just send that to me. You understand? Say as you no spray. You understand? So e be like come be 50 euro, I be 70 euro as at that time. I take God beg you. If na that one be the, we no who no ese, when a pretty kiss you who no ese, I take God beg you. Come out for live video. To do tell me we agbon. Uni go nu ze, ye, ukpe labalaba, nu deg ye omiwe. No hama give me, ukpe labalaba nu deg omiwe. Come talk how much e be, how much you spend, okay? I go give am to you times five. I go even put interest join now. You hear? So that you go know say uma unu ese. You see the reason why I be say I no dey collect gift for person hand. If I dey do birthday, I no dey tell person say give me gift. If people even tell me say, abeg, Mrs. Yobosa, send me your address, I wan send you gift. I first go observe the person, you understand? The person do is the person character. Make e no come be say tomorrow, e come dey say, "Veni Unese." Gift, oh, gift. I no beg am one day say, "Abeg, give me gift or dash me money." E wan do say na she be better person. You understand? Say she be friend. Who no go like make friend with classic Mrs. Yobosa right from day one now? You understand? So now, Veni Unese, can you imagine? They collected, when she donation her madam, you understand? She come donation her madam. She say she was trafficked. They carry her come Europe. Say make she come do ashawo, make she come pay. You get? So because of that one, they come give her UN. When they give her UN, e no reach 1 year. She come go see dey traffic another person, dey carry person dey come from Nigeria. Make that same person come do ashawo. My people, una see how many enemies wey be say I get. Ewility, you think say you get fans? No, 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 you no get fans. Egie Mrs. Yobosa, Odua Deba Wesaga Mrs. Yobosa. Tu we me fans, we me fans ye ye. You get? She come go see traffic person come from Nigeria. Still cut money, give the person, make the person come dey pay. That same person wey be say she traffic come, come still donation her, give Ogbalegbe, give police. When she come go spend more than 2 years for prison. Through there, she come lost her document. She come lost her three children. Make I dey talk many, many people. The same thing wey be say e happen to Sabina. Although say Sabina own, I never really know the issue wey make dem collect Excel and Prosper. The same thing wey be say they do Arabo side chick, wey they collected her three children. What goes around comes around. Exactly. My queen, now God bless you. For this life, it's not good to be evil. There is nobody wey be say e come this Europe, wey e use e flight money to enter Europe, or wey papa and e mama carry come Europe. No matter what, no matter how desperate you dey look for documents, Agboma no want I say. You see how this girl come take go backward today. Three children, they all now belongs to government. So why they no go dey jealous Mrs. Yobosa? Ni aga ajegbe tie, wanna be like Mrs. Yobosa. My own children, dem dey with me. Dem dey cry for my house. Dem dey eat for my house. Dem dey laugh for my house. Dem dey jump for my house. Dem dey do everything for my house, my husband's house. Why I no go dey pain them? Ewility. Ewi, you see your life. You no get document. Person wey be say even carry you come Europe. Ehero take enu we donisha e. Uwe ga, uwe ga, uwe te donisha, uwe te donisha ohoni. That your auntie. Na because say your auntie. Oh, see my CEO. Oh, my CEO, I be no one make I call your name for this video. Oh, my CEO, God go bless you. Thank you so much. CEO Tola Oshu Edobo. Thank you so much. I love you so much, my CEO. Please, please, I beg my people, make una, when una go settle this fight. Oh God. Ah, my CEO, we no dey settle this fight o. Lie, lie, yo, we no dey settle am. God go bless you, my queen. Please, for all your designers, luxury wears, whether hair o, clothes o, shoes o, I beg, muna check out TJ Luxury and thank me later. All right. So as I dey talk, dey come just now, eh? What goes around comes around. No matter what, out of 100 people wey be say we dey this Europe, the one wey papa and mama carry come this Europe, e no reach five. Even that five wey dey inside wey mama carry come, dem still do ashawo, pay their mama, which is Sabina Sedion. E Sabina Sedion kekere tun enihu. Iya gbigbi age, iya na asa ni jiya, jiya mi ya iho. You get? You get? So the remaining five wey be say dey inside, you understand? Eh, madam, unless you go I niyan, unless you go I niyan. You get? So as I dey talk, dey come just now. This life, e no good make dem be evil. E no good make dem dey do evil. The same thing wey be say Ewility be do to im auntie, but to God be the glory. Say Ewility come be man. You get? And Ewility auntie carry Ewility come Europe. E no collect 1 euro. E no collect 1 naira. But Ewility come see, e come see beat am put for this social media where we dey talk. So just look at Ewi gang, Ewi circle. Una see the reason why be say una no dey better, una no dey prosper, because you all are full of evil. You all are full of jealousy. You all are full of hatred. You get? Just look at your gang. It's almost 2 a.m. now. I dey do live video, my children, dem dey inside house with me. Dem dey inside house with me. Arabo side chick, Sabina Sedio, where una own. Because of una evil. Una go dey find evil, dey go, dey find bad wey be so una wan go. Una go forget una self. Tell me why these kind people, why dem no go dey jealous of Mrs. Yobosa anytime they see Mrs. Yobosa with her beautiful, lovely children. Ewility. Umebe. Uo huaje webo. We na do agwi megua. We na do agwe odogun husband yogi megua. Ewility. Gedagbon we. Oma piruane. Oma kekuane. Ije baby mama uwe. Ogi do a disgrace uwe the social media. More video are still coming. On my phone, as soon as we get to 10K followers, even though it take me 1 year to take get that 10K followers, 2 years, ege ni ya do mwe the whole episode yo, because it tie in a way forever to go. Eh, no. You get? And before that, before we reach that 10K followers, I go see dey do more. Ewility Alpha. Umebe. Ovionhi. The ogwa ne pupu yeke stage. Eh? Ewility. So you are a house boy. You will be house boy, baby boy. You come dey talk to my odogun husband, Ewility. Gagbon we nya. Umebe. Ekpupu yeke. Gagbon we. Agiege kere kere ni ari enue. Nu ya agba oremo. O ya koke wi. Ukere do ya koke Elizabeth ni je no ho hua no degi eke dego hie. Kpupu yeke. Ekpupulistic kpupuli. Gedagbon we. Wa ho hua ve nu ho hua na wa degi eke de go hie. Ekpukpu yeke ogun ogbu e yijua o. Ije kpukpu yeke ugba owe. Odo we a nice mommy o ga hi ve de ne do wa gwan se e saga ni o wa de yo se bet ogun o hi aye ve gbu e. Ogun o valo we koko du valo we ri fiada. E o. Ge o, oye no ge kita, ugba we, ugba we ye jalo, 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 jalo. Oye no ge bulldog. No ya suse, use hian gbewa. Ge no jie. E o, e o, use hian gbewa. E dey Sunday, your mama come still go market on Sunday. Then you segi so ese. As your mama come hungry reach, she come still go market, go sell leaf, go sell two tomatoes, three tomatoes for market. You no watch the video, the way some market women take surround. Now when she come start to dey shout, dey saga everywhere where. Now they come everywhere come full. Market people. Ew! Kpukpu yeke. Wa ho hua ve nu ho hua na so wo mu ewi koko. Uwe fie va ye wi unu. Owe na du agwi meguan. Owe na du agwe odogwu husband ogime no wina. No gba oge emene. Ye emene ni me biele ne. No pay igho wa, no te expensive perfume, expensive clothes ni me. We ne e baby mama obewe, wa na du agwan ve social media. Gbege, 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 yobesu, yeboti, yobesu, oya, wa ve mu e video ladian, eke ni je me na ha we, obewe, ge, e ime ome, we obewe, e ime mu yo wa, obewe, o mu me yo wa, obewe, we ve mu e di video ladian. Wa ho hua ve nu ho hua na. As for Arabo side chick, 24 hours don knack o. E never reach when you go take post my kpekus, my spiritual kpekus wey you say you get. Please, post my spiritual kpekus wey be say you get. Make I post your physical kpekus. Yabata Obase. Me gboruo ni me na dua ne, nu wa na wa ni bu wa, wa la je social media, wa gboruo. Emi nu wa meti wa ata, emi nu wa, emi nu wa ma e wa ata wu wa, emi nu wa e, wa wu wa mario. Me gwa toge. Anything I talk, I do. You get? Arabo side chick, I dey wait for you. Wa kekwa, wa salua. You wey be say, me wey be say dey husband house. How my kpekus want to dey outside? I no understand. Bring, if you want put my kpekus for outside, bring kpekus for us, bring my kpekus wey be say my husband marry me. I can't give my kpekus, put my kpekus outside. My husband marry me. You can't see me with another man. My husband marry me. Another man come dey shake me for hand. Bring it out. Make I bring your own come out fresh. Because e no dey. Ever since my husband enter into my life, man never shake my hand. Talk of say, I wan come go dey do ahua, emi ahua. Oya, carry am come out. Okay? Say my husband marry me, my kpekus come see dey roll for outside, come see dey outside. Oya, mweladian. Na you dey single. Different, different kind boys, na dem dey knack you. No tell me, mama, the way you get, the way me get it, na so you get it. Arabo side chick. Oya, me ho we. Wa gua gua. E Vivian no vie dogun wa salua. Ogun ogbu e ijua wa degi eke dego hie. Eh? Uwa tuwu, uwa, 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 uwa hia udun a venu wa, venu, we, venu wa udun a na. E ijuwe na hina no ye, no ye, no ye huomi huomi na. Oju me, Vologbo market. No worry, very soon now. Your mama go still fall out for the social media. Etu wa we na ria vi ya wa. Na mwe vi ya, na muzaga. Na mwe vi ya ria. Me dey. You understand? I chill. You get? I chill. I dey kampe because number one, I am already well married. Honey, Yeah. Are you going to leave me? No, you're with me, oh, forever and ever. Oh. Oh God. Honey, Yeah, my you wan leave me go marry another woman? God Almighty forbid. Honey, Yeah, my love. Can you ever see a delicious kpekus like mine? Ah, till death, no other kpekus like yours. So, via Arabo side chick, Zazu is a nurse. You see, I say my kpekus is dey inside house. My kpekus has already been bought many years ago, signed and sealed. You see your own. I go rubbishalize you. I go yeyelize you. It's gonna scare all the suitors away. When they go, the only suitors or the only dick wey be say you wan come your life, they are gonna waralize your kpekus. Inyagari wolo ne I twasin you eh. Arabo side chick and Kpukpuyeke. I got nothing to lose. I am already married. My husband have already married me. E no get wetin una wan do. You get? You see Arabo side chick. I go yeyelize you. Ogun ogbiju where you are. Oh. Wa de va wa. Wa de fian wa. Uwu dori ohian gbue. You say, o ama mu worry ma gbe ku we. You say, if me not stop to dey saga you, you say you go carry my kpekus come out. Oh yeah, egege, go carry my kpekus come out now. My spiritual kpekus, go carry am come out. If you want carry am, carry my kpekus come out. Let her be physical kpekus. Wa tuhu, wa deva, wa e wo bi no mama. Wa ti ege Sabina Sedio. Four husband. No deva wa. Eh? E Sabina Sedio no gun gbe. E suwaju you are oh. Eh? Four husband, eh? Third marriage is under 4 years. Although say the one for inside come do introduction. Oma no give introduction ne. Marriage your man ni uverio. Eh? Four marriages under 3 years. If you marry today, you go divorce tomorrow. I don upload two marriages they come see. So this one now be the third one. So Ovi Yoruba, no gi do ho waru, don't be Yoruba now because of this man. You can't neglect your two children because say no be the man born them. You can't neglect your two children. Ese no be Sabina, ese no be Sabina no de va. You can't neglect them because of this prick, because of man. No be say this man pay your bride price, oh. Because of depression, you don lose one marriage, lose two marriage, lose three marriage. I must be married like Mrs. Yobosa. You can't run, go Nigeria, buy ticket, go dey drag and dey follow fake court for Nigeria, dey go. Look. Eh? Yeah, congratulations. You come dey drag am dey go. Eh? Say he must marry you. I must revenge. I must let everywhere know say, I must let everywhere know say last, last, I marry am. Sabina Sedio, no be another man dey here so. How many man be this now? Sabina Sedio. This one na one man. The same man, the same woman, no, the same woman. This one na another man, no. Sabina Sedio. How many man be this now? Eh? Oh, where I go come put am? Make I first use and cover this bulldog face. Sabina Sedio. Three women, as in three men, one women. Sabina Sedio. Make I go carry the fourth one come out. Eh? Nu gwagwa vagbon. E dagbon we na hina. E marriage you, e marriage you, owe, owe ma. The fourth one, na be ewe. Just that I no wan put the man picture based on who the man be to me. You understand? Okay? Based on who the man be to me. Just e traditional this thing now. Wey take marry away. E no dey this phone. On our next video, we never start saga. This one I just analyzing. You get? Where I go come put am now? Okay. Make I just put this one for there. Okay. Sabina Sedion, apply. Sabina Sedion, no be you be this. Eh? Una see the kind people wey be say e dey give away money for back, say, "Saga Mrs. Yobosa, saga Mrs. Yobosa." Because say she dey jump for different, different marriages dey go. Every year, this woman dey marry different, different men. Every year. All because she wants to be married. She don try different, different marriage. Four marriages under 3 years. Me now, wey be say she wan be like, she dey compete with. I still dey one marriage since how many years dey come. E no reach wey person dey jealous person put. Eh? Ewility. Uwe, uwe me fans. Uwe fancy. Egia me. Odwa, odwa, odwa deba welele Mrs. Yobosa gbina. And isu waya fe, fe, fe. No hian si me ho. Eru wuwa. Eh? See, Sabina Sedion we na hina no ho wa na. The one wey be say you ta kuku follow ewe. Those say ewe no come follow you go Nigeria. But your wedding picture, I'll go wolon and come out. No worry. To take make am the four. So that make people know say me, I no dey lie. You get? We beg here. Eh? You dey see am for here now. This one na Ese Papa. The one wey be say he put, I no know the country flag wey put for wall. Whether na towel, I no know. Wey the boy wey wear white sleeve, wey slim like Fela, wey dey high Igbo. You understand? So this one na be her first pikin papa. She come kpai this boy. This boy has been late a few years ago. She come kpai this boy because say, no, may we never talk the whole story. Many, many things dey, gist dey. Sabina, may swear, me still dey wait for you. May you come out for Ewility platform as you say na two video. Now you wan come do this, this, that, this, this, this. I dey wait for you. Then we can ya ladian do dey va so that make I come dig. Make I come begin dey dig you. Oh, when na hina. Now una life, now una take dey judge another person. Eh? Muna see married woman, no. See married woman wey be say e dey go club. Married woman wey Ewility dey knack. Wey Ewility dey fuck. Where I wan come put this one now? Eh? I no just understand though. As I come be like this now, married woman like me. Eh? Married woman like me. I go come dey go club. No even be that one. Married woman like me, I go come go dey shake different, different man for hand. I come go dey use my body, my breast, take dey rub different, different woman. Sabina, ubege awua. Nuga, nuga, nuga au ege. You see abomination wey be say you come dey do, wey come make you come dey miscarriage every 3 months. Abi every month. Now you use your mouth talk am put for social media. I get the video. If you want, make I come play am for you. The man wey be say pay your bride price, Vincent Ewe, very responsible man. I beg, bros, may you no vex say I mention your name for this video. You get? Because you were once related to her. You were not just an ordinary person. You were her husband. Now you be the only man wey be say e don pay her bride price wella, wey dem say pay bride price. Of which say na money she come still take go do the marriage that year o. But as far as say he marry you, okay, make we just call am marriage, you get? Eh? You come marry that man finish. You no come born pikin for am. Every month you come dey get miscarriage because you come dey carry your same kpekus. That same toto wey be say Oviedo don marry you. You come dey carry am dey go Italy. take go dey sleep with Ese papa, which is this one wey be say e wear white sleeve wey you kpai, because say this one come dey threaten you say if you no divorce Ewe, come back to am, he go come Germany, come tell government say you buy papa for Prosper. You get? You come do now. You come kpai this boy. You come kpai am throway. Na only God know whether you never see kpai Prosper papa. Prosper papa na he do head like Hazard ball, Eden Hazard. This one so wey do head, wey carry nose. Owe gbu vekene vene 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 ekene gwilaye elesi. Ona do wu pata wu ona do wu pata wu waru oto. Una know that snake that time. Wetin dem call that snake? That snake, e no dey dangerous, e no dey kill, e no dey bite. But may you no touch, may you no touch his or her tail. If you touch his or her tail, e go come attack. That snake that time wey be say you go touch e head. For Benin, dem dey call am arun oto. Wey you touch e head, e head go dey wide. You go touch e head, e head go dey wide. Na so the boy head be like. Owu ve we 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 bolazad. Erie Prosper wa veje. Although we even although we even a picture get Prosper ve man na ve phone na. I no get Prosper picture for this phone. If not, I go for your still put the children. So we no go rush am na small small. Na small small. Okay, we no go rush am. We dey come. We get a lot of content. Me wan take everything as my content. You understand? Because na they come fair find me. The one wey be say that they do me, that one no concern me. E no dey work because me I don marry. Me I dey gidigba. Me I dey stable. Na my husband na even like the trouble pass. You get? Arabo sashik. Ebe certificate your uwe na hina. Do we ebe certificate yan agbe yo. Emede be state gugi. Eyin agbe jo. Okay? Isa birth certificate. Isa mede na true birth certificate. That they say they get mede be state go. Because if you are going to mend, you have to go there with your birth certificate and you will go there with your document also. Arabo sashik. Ogun hian hi gbu eye gbo Osalobua hian. Owe ora azihi omu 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 wegbe. You get? You can upload my daughter old birth certificate, but na your own new one come dey. You get? Your own new one come dey now. Not just only for you. It could be your full generation. You get? When my beggar edagbu when ya way everything wey be say you dey do, you dey think say you dey do Mrs. Yobosa, e dey always come to you back to sender. Ebe certificate of when I okay, ogia ukere. Okay. Ideni ekwa la ye mana nuwa. Eh? Arabo sashik. Uwa oh uwa. No, you see the gang wey be say that they attack Mrs. Yobosa now, or they think say that they fight Mrs. Yobosa. They no see sani me ne ye toilet flush uwu wai. Eh? Uwa oh uwa venu uwa oh uwa na. Uwa de ye ke de go here. Just see so-called married woman. You say you wear wedding gown, follow her wale. Eh? Wetin you dey do for club in the night? You wan lie say, no worry. In future, 10 years is not forever, 20 years is not forever. Okay, not in 10 years. We go come confess. I take knock you for inside toilet. The day wey yours continue to dey give away money, oh, okay? Because this picture, this video now, na be proof say, na we go take believe say, we really knock you for inside toilet. Na we go take believe we. The way say, e take talk say, e take knock a Monica, knock a power wife. You understand? You know say, e no get anybody wey we never knock for this social media. E no get anybody wey we never fuck for this social media. E don fuck Monica, e don fuck a power wife. E don fuck you. Eh? So na this video, na e go be the proof wey we go take believe say na true, no be lie. We really do, we really knock am. Eh? Married woman, you know, you don marry four different men. No one work. This one now wey still be akugege, I must be married Ikomo without no bride price. Instead, make you still bend down your head. Make you come learn work for Mrs. Yobosa hand. Dem come still come collect your two children for the process. You see your life. Make I leave you. Make I go relax. I don baff. Make I relax. Make I sleep. Tomorrow, we dey come for the make gbedu. So, till then, make una just dey with this one first, okay? So, make I remove some for the picture. Make I first remove your own because I never come for your own. Okay? I never come for your own. So make I first remove your own. Okay, your own na special one. Oboga gide wine kakabo. Before makela owe. That is egbe ga iwe wine. When we makase we I no ka meme yo meme rene. Ewi ga meme yo meme rene. Iga ze kpolewi, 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 iga gige we omangize yo me. Ido lawe. Okay? Ido awolowe. Ya wolowe, ya woliwe. Ya woliwe, ya wolera. Ya wolera, ya wolijuwe. Won. Osegbe, osegbe ino. Won. Elegbefo. Ah, I be wan comot this thing o. Make you take know say you be bad head. The picture no wan gree comot again. Okay, e don comot now. All right, how many picture I go leave now? Normally, I be want make I remove this one. Okay. All right. Okay. Since the picture no come gree, e no come gree. Yeah. Ah, this their Ija Egbe bulldog face. No, this one have to dey here o. I no go remove this one. I be make I carry am come up. Eh? Where I come put am now? Make I just use am cover here like this, okay? 'Cause na this one be una Ija Egbe Ugbawe kita. Ah, God. All right. Una good morning. This one no come be good night again. Una good morning, una good night. See you all tomorrow in the evening. Una bye. Ah, why the whole thing come go comot now? I'll put am again. Sabina as in wo ogbu. Come here. Wa tu, wa deva, wa. Where you? So I put you for here. So which other apply? Which other person miss just now? One is missing. Okay. Wait. One is missing. Okay. Okay, may we put this one here. Then we need one more. Okay. Okay. So make this one dey down. All right. Apply. Okay. Una bye bye.